Di'ak maluk haree-na'in televizaun GMN. Ita hasoru malu fila fali iha epizódiu ida-ne'e, ita ko'alia uitoan kona-ba sakramentu kaben. Maluk sira, ita hotu hatene katak ema hotu-hotu ne'ebé moris iha mundu ida-ne'e, ema hotu moris hosi família. La iha ema ida ne'ebé moris fora de família. Ne'ebé ohin ita ko'alia uitoan kona-ba sakramentu matrimóniu, sakramentu kaben. Tanba ita haree katak ohin loron ema barak ne'ebé ita dehan katak mane gosta feto, feto gosta mane. Maibé sira kuaze la valoriza ona sakramentu kaben. Ne'ebé dala barak ema ne'ebé mak simu ona sakramentu kaben iha tempu naruk nia laran, ikus mai sira moris iha divórsiu nia laran, sira soe malu. E feto klosan, mane klosan sira hakarak atu hola malu, maibé sira lakohi atu forma família ne'ebé metin iha sakramentu matrimóniu. I buat barbarak ita dehan katak ohin loron problema barak ne'ebé ataka família. Tanba ne'e maluk sira, mai ita haree uitoan sakramentu kaben ou sakramentu matrimóniu. Maluk sira, sakramentu matrimóniu ita dehan katak sakramentu ne'ebé fó ba ema ne'ebé adultu, feto ne'ebé klosan ou idade boot ona, ho mane klosan ne'ebé idade boot ona, ne'ebé sira sente katak sira iha responsabilidade atu harii família. Entaun, mai ita bá haree ninia fundamentu bíbliku iha Antigu Testamentu, ne'ebé ita bele foti hosi livru Génesis kapítulu 1, versíkulu 26 to'o 28. Iha ne'ebá dehan hanesan ne'e: Depois Deus disse: "Façamos o ser humano à nossa imagem, à nossa semelhança, para que domine sobre os peixes do mar, sobre as aves do céu, sobre os animais domésticos e sobre todos os répteis que rastejam pela terra." Deus criou o ser humano à sua imagem, criou-o à imagem de Deus. Ele os criou, homem e mulher. Abençoando-os, homem e mulher, abençoando-os, Deus disse-lhes: "Crescei, multiplicai-vos, enchei e submetei a terra." Maluk sira, ho ida-ne'e ita rona momoos katak afinál sakramentu kaben ne'e ne'e mai hosi Maromak. La'ós mane ida mak tuur-tuur iha nia laran mosu hakarak atu kaben ho feto ida, la'ós feto ida mak tuur-tuur mosu hakarak ida-ne'e. Maibé dezde inísiu kuandu Maromak hakiak ema mane ho feto, iha ne'ebá ita dehan katak Maromak iha ona nia objetivu. Tanba saida Maromak hakiak mane hafoin hakiak feto? Tanba iha parte seluk livru Génesis nian dehan katak la di'ak kuandu ema ida hela mesak de'it. Entaun, wainhira Maromak hakiak Adão, Maromak ninia liafuan mak ida-ne'e. Maromak hakarak atu Adão iha nia maluk ida, iha nia parseria moris ninian ida. Ikus mai, iha fali parte seluk ne'e livru Génesis, kapítulu 2, versíkulu 21 to'o 24, iha ne'ebá ita rona Na'i Maromak nia futar lian ne'ebé dehan: Então o Senhor Deus fez cair sobre o homem um sono profundo, e enquanto ele dormia, tirou-lhe uma das suas costelas, cujo lugar preencheu de carne. Da costela que retirara do homem, o Senhor Deus fez a mulher e conduziu-a até o homem. Então o homem exclamou: "Esta é realmente osso dos meus ossos e carne da minha carne. Chamar-se-á mulher, visto ter sido tirada do homem. Por este motivo, o homem deixará o pai e a mãe para se unir à sua mulher, e os dois serão uma só carne." Maluk sira, ne'ebé razaun bíblika rua ne'e maka sai razaun fundamentál kona-ba sakramentu kaben. Ne'ebé ida primeiru ohin ne'e ita rona katak Maromak hakiak ema tuir ninia ilas atu bele ukun buat hotu. Ida segundu dehan katak Maromak hakiak sira tuir Maromak ninia ilas, i sira husik inan ho aman atu harii família. Sira na'in-rua la'ós tan ema na'in-rua, maibé sira na'in-rua ne'e isin ida de'it. Maluk sira, tanba Na'i Maromak hakiak feto ho mane tuir Maromak ninia futar ilas, atu hala'o sira-nia misaun. Sira-nia misaun maka ne'e atu feto ho mane sira-nia metin laran metin ba malu, maibé atu sira na'in-rua, além de iha misaun hodi tau matan ba sasán hotu ne'ebé mak Maromak hakiak iha mundu ida-ne'e, i mós Na'i Maromak entrega ba sira misaun ida, atu bele hakonu rai, katak atu hahoris oan, prokriasaun. Maluk sira, ho ida-ne'e fó hanoin mai ita katak buat importante iha ema kaben-na'in sira ou iha sakramentu kaben maka feto ho mane sira, primeiru, sira manifesta ba ema hotu iha mundu rai-klaran ida-ne'e katak sira-ne'e Maromak nia ilas. Ne'ebé Maromak nia ilas, atu dehan katak Maromak halo sira hanesan loloos Maromak. Ne'ebé Maromak ne'e ida ne'ebé nakonu ho bondade, nakonu ho buat di'ak, nakonu ho domin, nakonu ho karidade, nakonu ho laran-luak. Ida-ne'e maka feto ho mane ne'ebé simu ona misaun hodi harii família, sira tenke ser lori ida-ne'e. Entaun, feto ho mane, ita dehan katak mane ne'ebé konvida feto atu bele laran metin ba malu hodi forma família, sira na'in-rua ita dehan katak fuan ne'e tenke ser ida ba malu. Konfia malu. Laran metin ba malu. Ne'ebé, ita hatene katak mane ida ho feto ida foufoun, foin maka gosta malu, mane ida-ne'e, com certeza, hakarak ka lakohi, nia fuan sente duni katak feto ida-ne'e ema di'ak ida. Ema di'ak ne'ebé bele halo nia laran metin, bele kompleta ninia frakeza sira, bele tulun nia, bele halo nia sai ema ne'ebé nakonu liután. Ida-ne'e maka mane nia esperansa. Nune'e mós, ita dehan katak feto simu konvite hosi mane. Simu konvite atu bele sai parseria ba mane ida-ne'e atu sira na'in-rua harii família ida. Entaun feto ida, kuandu nia simu ona konvite hosi mane, i dehan katak mane ne'e hakarak hili nia atu bele sai ninia belun iha sira na'in-rua ninia dalan moris nian hodi forma família. I feto ida-ne'e nia, com certeza, kuandu nia laran metin ona ba mane ida-ne'e, nia prontu atu husik nia inan-aman. Nia prontu atu husik nia família. Nia prontu atu husik ema hotu ne'ebé mak Na'i Maromak tau atu lori nia tama iha mundu ida-ne'e. I ida-ne'e nia brani atu husik, tanba nia laran metin ona iha mane ida-ne'e. Entaun feto ida-ne'e mós com certeza nia iha konfiansa katak mane ida-ne'e komprende nia, mane ne'e prontu atu aseita ninia realidade katak nia iha frakeza, nia iha difikuldades, maibé nia sente la mesak tanba mane ida-ne'e prontu atu bele sai ninia belun, atu bele kompleta buat ne'ebé falta iha nia. Entaun, forma família ne'ebé primeiru hakarak ka lakohi, atu família sai forte, la'ós mane de'it, la'ós feto de'it, maibé sira na'in-rua tenke ser, hanesan dala ruma ita rona iha governu, dehan katak planu governu ninian atu halo saida, halo saida. Entaun sira na'in-rua atu forma família ida, sira na'in-rua com certeza labele namora de'it, ko'alia de'it buat sira seluk ikus mai, sira na'in-rua kuandu forma ona família, haree katak mane nia iha nia hanoin buat seluk ida, feto iha nia hanoin buat seluk ida. Lae, sira na'in-rua tuur hamutuk ne'ebé namora, sira na'in-rua tuur hamutuk hodi halo planu. Sira na'in-rua hakarak atu forma sira na'in-rua família, família oinsá. Feto ninia mehi, feto ninia planu, feto nia ideál ba ninia família ne'e hakarak família oinsá. Nune'e mós mane. Mane ne'ebé konvida feto ne'e atu sira na'in-rua harii família ne'e, nia hakarak ninia família ne'e família oinsá. Entaun, feto iha ninia planu, mane iha ninia planu, sira na'in-rua nia planu tau hamutuk, ida-ne'e mak sai sira na'in-rua ninia matadalan família nian, atu sira na'in-rua lori sira na'in-rua nia família. Ida-ne'e importante. Importante tanba saida? Tanba hakarak ka lakohi, mane diferente husi feto, feto diferente husi mane. Ne'ebé dala barak ita dehan katak mane ho feto, sira na'in-rua xoke malu uitoan iha sira na'in-rua nia moris família nian. Tanba kuandu tama ona iha realidade, mane sente katak afinál realidade família nian la'ós kmaan hanesan wainhira sira foin namora. Maibé todan uitoan, iha difikuldades uitoan, iha ai-tarak uitoan, iha problemas uitoan. Maibé tanba sira na'in-rua ko'alia hamutuk ona, sira na'in-rua nia planu ne'e mak halo sira na'in-rua forte nafatin hodi lori sira na'in-rua nia uma-kain, lori sira na'in-rua nia família. Maluk sira, ne'ebé ida-ne'e fó hanoin ba feto klosan, mane klosan sira. Labele ta'uk atu forma família. Forma família ne'e imi-nia misaun. Feto klosan sira, mane klosan, imi-nia misaun maka ne'e, maibé maka ne'e prepara an didi'ak ba. Namora halo didi'ak, ko'alia ba malu didi'ak. Imi-nia mehi saida, imi hakarak família oinsá nian iha tempu ohin loron. Aleinde ita haree daudaun baze fundamentál ne'ebé ita hetan iha Bíblia, Antigu Testamentu, Ita mós kaer uitoan ba lei kanónika, lei igreja ninian, ne'ebé iha kánon 1055, iha ne'ebá ko'alia kona-ba buat tolu ne'ebé importante. Ida maka dehan katak ema sira ne'e, feto mane sira ne'ebé maka simu batizmu, katak sira mesak ema sarani, kuandu sira simu ona sakramentu kaben, sakramentu kaben la iha rohan ida. Sakramentu kaben nia rohan maka mate. Ne'ebé sira moris hamutuk nafatin hanesan ema kaben-na'in, ema feen ho la'en, to'o mate. Maibé sakramentu kaben lori buat di'ak tebetebes ba feto ho mane, i aleinde ne'e mós ba oan sira. Entaun buat tolu ne'ebé importante tebetebes iha ne'ebá. Ida, sakramentu kaben nia objetivu mak ne'e atu lori feto ho mane ne'ebé maka hakarak atu harii sakramentu kaben ne'e, atu lori sira ba moris ne'ebé di'ak liután. Ida-ne'e fó esperansa boot katak feto ho mane ne'ebé hakarak harii sakramentu kaben, sira tenke ser mehi vida ne'ebé di'ak liu, moris ne'ebé di'ak liu, moris ne'ebé haksolok, moris ne'ebé iha armonia, moris ne'ebé iha hakmatek, moris ne'ebé ba sira sai esperansa boot, sira-nia mehi klamar nian, fuan ninian. Ida-ne'e sai sira-nia objetivu primeiru. Aleinde ne'e, ita hatene katak feto ho mane, kuandu sira forma família, sira hola malu. Kuandu sira moris hamutuk, sira hola malu. Segundu maka prokriasaun, katak sira moris hamutuk atu hetan oan. Entaun oan ne'e buat ida ne'ebé importante tebetebes. Ita dehan katak ohin loron dala barak feto sira soe labarik, soe bebé sira iha fatin-fatin. I ida-ne'e, com certeza, ita hatene katak ne'e la'ós mai husi ema ne'ebé harii família, la'ós mai husi ema ne'ebé simu ona sakramentu kaben, maibé husi sira ne'ebé, feto sira ne'ebé, ho mane sira ne'ebé hola malu fora de sakramentu kaben. Sira la simu sakramentu kaben, maibé sira hakarak halimar ho sira-nia isin, sira hakarak atu koko. Mane hakarak atu koko moris ho feto, feto hakarak koko moris ho mane. Ikus mai, objetivu importante mane ho feto hola malu ne'e sai tiha hanesan buat halimar ida, lori labarik sira ba soe halimar de'it. Entaun maluk sira, ida-ne'e halo ita hanoin fila fali katak afinál objetivu forma família, simu sakramentu matrimóniu, objetivu ida maka atu iha oan. Hafoin ida terseiru, sira la'ós atu sai ema, buka sai ema ne'ebé di'ak hodi harii família de'it, sira la'ós atu hetan oan de'it, maibé aleinde sira hakarak atu sai inan ne'ebé mak di'ak, feto ne'ebé mak di'ak, mane ne'ebé mak di'ak, aman ne'ebé mak di'ak, sira mós hakarak atu iha oan, maibé la'ós oan naran-naran de'it, lae. Sira hakarak atu husi sira-nia família ne'ebé sira harii, hanesan ohin dehan tiha ona katak sira tenke ser iha planu di'ak ba sira-nia família, sira mós tenke ser iha mehi di'ak, iha planu di'ak ba sira-nia oan. Oan feto ne'e atu sai oinsá, oan mane atu sai oinsá. Entaun, atu oan feto, oan mane sai ema ne'ebé di'ak, ema ne'ebé forte iha sira-nia família, com certeza presiza edukasaun ne'ebé maka forte. Entaun maluk sira ne'ebé keta haluha, ita kaer fali ba Amu Papa São João Paulo II, iha ninia ezortasaun ida kona-ba família, nia dehan katak inan-aman ne'e maka primeiros formadores, primeiros edukadores. Ne'ebé apá ho amá ne'ebé maka iha oan, sira rasik tenke ser mehi katak oan ne'e sira hahú hahisi, hahú preenxe, hahú enxe, hahú fó edukasaun ne'ebé mak forte, edukasaun ne'ebé mak di'ak. Atu dezde labarik sei ki'ikoan, labarik ki'ikoan rona de'it liafuan ne'ebé mak di'ak, liafuan edukasaun ninian, liafuan hadomi ninian, liafuan dame ninian, liafuan haksolok ninian. Atu ikus mai, labarik sira dezde ki'ikoan hatoman an kedas ho valores di'ak sira, valores espirituais, valores morais, valores étika ninian. Hahú sira toman tiha ona buat sira-ne'e dezde ki'ikoan, sira klosan daudauk mai, sira sente katak sira-nia vida ne'e iha valór, sira-nia vida ne'e nakonu, sira-nia vida ne'e ita dehan katak inan-aman forma sira, ou ita dehan katak labarik formadu dezde sira-nia família kedas. Entaun maluk sira ne'ebé buat, ha'u repete fila fali, buat tolu ne'e: forma família, tanba feto ho mane hakarak atu husi ne'ebá, husi sira-nia família, sira hakarak sai ema ne'ebé di'ak liu. Rua, sira hakarak atu iha oan. I tolu, sira hakarak atu eduka didi'ak sira-nia oan. Entaun sira-nia família sai família ne'ebé fó modelu, família ezemplár, família ne'ebé banati tuir família sagrada Nazaré. Maluk sira, mak ha'u konvida ita hotu-hotu atu forma família, i forma família ne'ebé, i família edukada, família kristaun, família Maromak ninian. Obrigadu.